Merhabalar, City Skylines yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Eğitici, öğretici, aklıma gelen, bildiğim her şeyi anlatmaya çalıştığım bir seri daha olacak. Şöyle söyleyeyim. Bizim bu bölümdeki nihai hedeflerimizden bir tanesi arkadaşlar, yollarımızı ufaktan değiştireceğiz. Şehrimizin girişini toparlamaya çalışacağız. Ve buradaki vatandaşlara daha iyi hizmet sunmak için market alanlarımı ben buradan artık taşıyıp bu bölgeye doğru aktarabilecek kadar bir ekonomiye geldim. Yani artı bin para kazanıyoruz. Bu vatandaşlarımız için de bayağı bir artı olacak diye düşünüyorum ben. Şu yolu açsam çok daha iyi olacaktı ama şu anda onu açamadığımız için şu yolla upgrade'imi yapacağım. Ve bu tarafa doğru yolumuzu artık çok daha geniş, çok daha stabil bir yolla geçmiş olalım. Yani bunun hızı da 60, 40'tan da 60 kilometre hıza kadar çıkmış olacağız. Şunu da böyle çektiğimiz anda burası gayet tatlı bir şekilde bence hizmet verecektir. Hatta şu yolu upgrade edebilseydim o da güzel olacaktı ama maalesef param kalmadı. Şimdi şuradan gelen vatandaşlar çok daha hızlı, çok daha güvenli bir şekilde buralara kadar ulaşabilecekler. Şimdi gelelim arkadaşlar şöyle market alanlarını bu tarafa bina vermeyeceğim kesinlikle. O da sesten ve gürültüden kaynaklı olarak oralara binaların çıkmasını istemiyorum. Ben şu yolun bu tarafına ve yolun aynı şekilde bu tarafına market alanlarını vermeye başlayacağım. Bununla yetinmeyeceğiz tabii ki. Bu vatandaşları bir de buradan karşıdan karşıya çıkartabilecek oyunu bir saniyeliğine durdurayım. Çok büyük bir maliyeti olmadığı için yaya yollarımızı verelim. Vatandaşlar karşıdan karşıya tatlı bir şekilde geçsin abi. Kimseyi üzmeyelim. Dediğim gibi tamamen bu adamlar güvenli, huzurlu bir şekilde şehrinde yaşasınlar. Al abicim size bir de şuradan şöyle karşıdan karşıya geçeceğiniz bir yol yapayım. Şu yolu upgrade edecektim. Çok özür dilerim. Öncelikli olarak yolumu ben bir upgrade edeyim. Yani buradaki vatandaşlara hizmet etmek için şehre girerken yani evine giden adam trafikte beklemesin abi. En sevmediğim şeydir. Evine giden adam mutlu, huzurlu bir şekilde gitsin. Şuranın da şu alanını kapatalım. Şurada çünkü yol genişletmesi yapacağım için orada da orayı da yapalım hatta genişletelim. O da aradan çıksın. Tamam şu anda gayet mutlu, huzurlu bir şekilde şehirlerine yerleşebilirler. Yani apartmanlarının hemen binalarının yanında tatlı tatlı kafeler, ne bileyim işte eğlence merkezleri, yani adam şehirden evinden çıktığı anda ekmek almak için buraya kadar gitmek zorunda kalmasın. Hemen bulunduğu yerin yanında, yolun yanı bak binalar seviye atlamaya başladı. Mutlulukları biraz daha hızlı bir şekilde artacaktır. Benim şehirleşme yaparken dikkat ettiğim en önemli kıstaslardan bir tanesi de şuradan kavşaklara geldiğiniz andaki kırmızı ışıklar arkadaşlar. Sevmem. Seven arkadaşlar vardır. Ben sevmiyorum kırmızı ışıkları. O yüzden dolayı kapatıyorum. Vatandaşlarım daha huzurlu, daha hızlı bir şekilde evlerine ulaşsınlar. Gel abi şimdi şuraya. Şu işi de hallet. Birazcık konut ihtiyacım var. Gördüğünüz gibi sol alt köşede yeşil bar bayağı bir doldu. Hemen onun için şuralara binalarımızı da hızlı hızlı vermeye başlayalım. Şuraya da dediğim gibi kesinlikle bina dikmeyeceğim. O yüzden dolayı orayı boş bırakacağız. Burayı market alanı olarak büyüterek devam edeceğim ben. Hatta elim değmişken yapayım. Daha sonradan başımız ağrımasın. Şuraya kadar gelsin. Şuradan binalar çıkacağı için o tarafa çok fazla gitmeyelim. Hatta buranın yaya yolu işini de halledeyim ben. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Yaya yolu işini halledelim. Dediğim gibi vatandaşlar rahat rahat, huzurlu bir şekilde istedikleri noktalara varabilsinler. Burayı da şöyle kapattığımız anda olay tertemiz çözülecektir abicim. Tamam, buradaki vatandaşların yaya yolu işlerini de hallettiğimize göre şuradan bina atma işine devam edebilirim. Yani binaları artık bu tarafa doğru çıkartabilirim. Çünkü buralara herhangi bir şekilde bir tesis, bir şey yapmayacağım. Belki şuraya bir küçük mini bir park atabiliriz. Şöyle bir parkla burayı süsleyebiliriz. Şöyle yapalım. Dediğim gibi vatandaşlar mutlu, huzurlu olsun. Param yetmeyecektir. Yani paramı çok fazla harcamak istemiyorum ama gösterme amacıyla şurada bir parkımız olsun. Ah bak şurada küçücük bir alanı boş mu bırakmışız? Tamam kapattık. Tamam okey abi. Buradaki market alanlarını da gene aynı şekilde böyle çekeceğim ki İki tarafa da hizmet götürebilelim abi. İki tarafta gayet mutlu, huzurlu bir şekilde takılsın. Ben gene şunlar çıkmadan tam şöyle karşılarına ufak ufak yaya yollarımı çıkacağı, yani yaya yollarının geçeceği noktaları belirleyeyim ki
Daha sonra ilerleyen tarihlerde başımıza herhangi bir sıkıntı gelmesin. Bu tarafı bağlamama gerek yok ama şu tarafı şöylece bağlayalım. Oradan da vatandaşlar gidip gelsin, istedikleri noktaya çıkabilsinler. Şehir gördüğünüz gibi daha tatlı, daha düzenli bir hale geldi. Paramız da artı 10.000 bantlarında seyrediyor. Yani bu ne demek oluyor? Şuradaki market bölgelerini artık veda edebiliriz. Şunları artık iptal edelim abi. Şu polis karakolunu da buradan taşıyalım. Yani şehrin artık bu tarafına doğru gelsin. Polis karakolumuzu da şu noktaya attığımız anda buradaki vatandaşların mutluluk seviyesi çok daha fazla yükselmiştir. 58'lere kadar çıktı gördüğünüz üzere. Çünkü hem ticaret alanlarını yaklaştırdık, hem yanlarına bir polis karakolu attık. O da onları daha mutlu, daha huzurlu bir şekilde hayata tutunmalarını sağlıyor. Şimdi ne kaldı abi? Şu göbeği toparlamak kaldı. Şuradaki vatandaşlarımızı daha düzgün, daha stabil bir şekilde karşıdan karşıya, yani yol boyunu daha iyi bir hale getirmem gerekecek. Onun için de burada bayağı bir kavşak var. Yani elimde bayağı bir fazla modlar var. Gene Steam'den indirdiyseniz Steam'de mod atölye bölümünde oraya işte route veya işte İngilizce yani kavşak yazarsanız bir sürü şey bulursunuz. Ben de genelde oradan bakarak buluyorum. Şöyle şunlar 18.000, 20.000, 22.000 bandında şeyler çok fazla uğraştırır bizi. Yani o tarz bir para bayılmak istemiyorum işin açıkçası. Ben kendim mi yapsam acaba diye düşünmüyor değilim. Yani şuradan bir battı çıktıyla bağlantı atsam aşağıdan, üstten de yolları bağlasam olur olur. Hallederiz ama ekonomim kurtarır mı? İşte o birazcık soru işareti. Kurtarmazsa birazcık başımızı ağrıtabilir. Dediğim gibi şimdi halledeceğim. Bir saniyenizi rica edeyim. Yollarımı patlattım abi. Benim elimdeki yol bu. Yani kullandığım yol bu olduğu için bir saniye şuradan tekrar yolumuza gelelim. Geldik. Alta indik. Arkadaşlar aşağı inme tuşu page up ve page down tuşları. Yani onu da şeyden bulabilirsiniz. Klavyenin ne deniyor onlara? Ok tuşları var ya, yön tuşları. Yeterli para yok arkadaşlar. Korkunç para gidiyor yer altından gitmeye. Şöyle yapalım. Şu kavşağı bitirmek için borç alalım abi. 60.000 bu borcumu alayım. Kavşağımızı bitirelim. Yani normalde herhangi bir borç almaya gerek yok ama madem bu işe girdik, biz şu işin hakkını vererek çıkalım buradan. Hiç başımızı ağrıtmayalım. Hakkını vererek işimizi götürelim. Madem bir iş yapıyoruz, onu da sonuna kadar tertemiz bir şekilde yapalım. Sonra gel abicim. Yani şu an vatandaşlar buradan buraya gitmek istedikleri zaman hiç kafaları dert etmeden dümdüz abi zeminden basıp geçecekler. Aynı şekilde şuradaki hattı da birazcık genişleteyim. Daha sonradan bize o yol lazım olacak. Ondan dolayı oraya genişletme sebebinde bulundum. Şimdi gel abi bana şimdi şurayı ver. Buranın tam ortası şurasıydı değil mi? 180 derecem açık mı benim? Hemen hemen şu dik gibi duruyor değil mi? Aynen ta kendisi abicim. Aynen ta kendisi. Şimdi buranın tam orta noktası burası. Buradan 160 çıktık. Gene keza aynı şekilde 160 buradan çıkacağım. 160 buradan çıkacağım. Ve 160 da buradan çıktığım anda şöyle bir artı işaretine kavuşmuş oluyoruz. Bunun sebebini şimdi anlatacağım size. Tekrar aynı yolu alıyoruz. Bu sefer soldaki yani bir yanındaki bükmeli yolu alıp bir kere tıklayıp çevirdiğiniz anda güzel bir döner kavşak elde etmiş oluyorsunuz. Hazırları da var. Yani oyunun kendi mod şeyi içinde hazır döner kavşaklar da var. İsterseniz onları kullanırsınız. İsterseniz benim gibi böyle sıfırdan kendiniz de inşa edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben sonra geleceğim. Şuradaki yolumu dümdüz bir şekilde şuraya bağladığım anda olay çözülmüş olacak. Şu göbekten de dediğim gibi diğer taraflara doğru çıkıntılarını vereceğim abi. Tabi becerebilirsek. Şu an tamamen deneme yanılma yapıyoruz. Yani ben şöylece yaptım. Siz daha farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Dediğim gibi ben kendimce böyle bir yol yapma kararını aldım ve böyle bir şeye çevirdim diyeyim. Tamamen size kalmış. Böyle baktığınız zaman şöyle tatlış bir kavşak oluyor. Şurayı biraz uzun yapmışım hatta. Şurayı hatta düzeltelim. Bölüme kötü başlamayalım abi. Ufaktan tertemiz sistemli bir şekilde götürerek gidelim. Buranın ölçüsünü alsaydım daha güzel olacaktı ama neyse yapacak bir şey yok. Ölçüsüz yapmışız. Birazcık onun sıkıntısı var. Şuradan da eğer tam istediğiniz açıyla gelmiyorsa kapatıp daha düzgün bir açı alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şura galiba bizim işimizi görecek alandır. Tamam. Şimdi böyle daha tatlı oldu.
Bir de bu yolların upgrade işleri var. Onu da şöyle yapacağım. Tekrar geleceğim. Bana şuradan tek yönlü yolu ver abi. Elimde şu olsun. Şuradan ünlem işaretine gelip burayı da böylece düzeltebiliyorsunuz. O da aklınızda bulunsun diyelim. Yolun ikisi de şu anda içeri giriyor farkındaysanız. Mouse'un sağ tuşuyla da yolun üstüne geldiğinizde yön oklarını değiştirebilirsiniz. Ah be abicim, şu birazcık kötü oldu bak. Şu birazcık kötü oldu. Şurası beni biraz üzüyor. Bunda da Move It modu var. Move It moduyla şöyle hafiften açtırırsanız bence sıfırdan yapmaya gerek kalmadan olay çözülür ama evet, şu anda yolumuzu da bağlamış olduk. Buradan da içeriye böylece döndükleri anda bence olay daha tatlı bir versiyona büründü gibime geliyor. Şurada bizim açılmış herhangi bir yolumuz yok. Ama şurada vardır. Bunu da bir üst seviyeye yani tek yöne çevirdiğim anda şuradaki kavşağı da yıktığım anda olay böyle bir yola döndü arkadaşlar. Yani şehrin girişi biraz daha değerli toplu bir hal aldı. Birazcık para harcadık. Gerek var mıydı bilmiyorum. Size kalmış bir şey. Bunu gözlemleyeceğiz şimdi. Bakalım nerede sıkıntı yaşıyoruz, nerede problem yaşıyoruz. Problem yaşadığımız yerler varsa oraları tekrardan revize edip toparlayacağız. Ama şu anda gayet tatlı bir şekilde oldu. 15-20 bin lira bir para harcadık burayı yapmak için. Ama bence değdi. Gayet de düzgün gözüküyor gibi. Yani buradan gelen vatandaşlar, mesela örnek veriyorum, adam buradan basıp gitmek istiyor. Hiç yukarılara girmek istemiyor. Şuradan tatlış bir şekilde dalacak abicim, rampadan aşağı gidip karşıdan çıkacak, evine, köyüne huzurlu bir şekilde ulaşacak diyelim. Evet, bizim bahsettiğimiz elektrik problemleri çıkmaya başladı. Ben geleceğim. Bir tane daha santral yapıştıracağım şunun yanına hemen. Hemen abicim bir santralimizi daha atalım. Elektrik sıkıntısı yaşamak istemiyorum. En istemediğim şey şu anda elektrik problemi. Şu anda şehrimizin nüfusu 1700-1800'lere kadar yaklaştı. 1800 nüfus için şu yol bence çok çok yeter. Çok çok kapsamlı bir yol. Tabii ilerleyen seviyelerde bu yollar kurtarmayacaktır bizi. Çok daha büyük, çok daha stabil yerlere ihtiyacımız olacaktır. Ama dediğim gibi şimdilik bence gayet tatlı bir şekilde bizim bütün işimizi çözer. Ben ağaç dikmeyi özlemişim arkadaşlar. Yani o kadar ağaçsız bir arazide oynamıştık ki daha önce. Şöyle ufaktan şuraları şöyle süsleyelim. Yani en azından bir şeye benzesin yaptığımız yol. Vatandaşlar da burada desin ki belediye ağaç dikmiş, belediye çalışıyor abicim. Yani şöyle baktığınızda bomboş kurak bir arazidense şu tarz bir şey görmek tabii ki herkesin hoşuna gider. Şuralara çok yanaşamıyorum. Tünel altı olduğu için ama bence gayet de tatlı oldu. Şuraya daha büyük bir ağaç bile dikebilirmişiz aslında. Bence güzel oldu. Bence gayet tatlı bir şekilde görseline kavuşturduk burayı. Bakalım vatandaşlar huzurlu, mutlu bir şekilde evlerine gidip gelebiliyorlar. Şuradaki diğer ağaçları yıkalım. Kendi ağaçlarımızla süslemeye devam edelim. Bunlar da değil mi bizim ağaçlar abi? Aynen ta kendileri. Bu da böyle oldu. Bence gayet de tatlı oldu diyelim. Şu göbeği doldurmak birazcık vakit alacak. Yani hem maddiyat açısından biraz zor hem de şimdilik böyle boşta dursun. İlerleyen zamanlarda oralarda bir şeyler ekleyeceğim. Merak etmeyin, o konuda da belediye çalışacak. Yani belediye onu yaptı, yatacak hali yok arkadaşlar. Belediyemiz gördüğünüz üzere vatandaşlara maksimum seviyede hizmet sunarak bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben buraya girmeden önce şuradaki yolumu bir atayım. Yani şurada gördüğünüzün aynısından bir tane de şuradan çekeyim ki vatandaşların sıkıntısı olmasın abi. Şunu tekrar açalım. Şu anda bizim buna ihtiyacımız var. Şuradan içeriye gir. Yine aynı şekilde şuradan birkaç noktadan bağlarsak seni var ya, hiç sıkıntı yaşamadan olayı çözmüş oluruz. Bazen işte böyle yapıyor. O zaman da tekrar kapatmanız gerekiyor. Dediğim gibi bu tamamen size kalmış bir şey. Açma kapama isterseniz tamamen 90-90-90 da oynayabilirsiniz. En azından buradan vatandaşları yürütelim. Karşıdan karşıya geçsinler abi. Karşıdan rahat bir şekilde, dediğim gibi adamın bütün yolu dolaşmasına bence gerek yok. Bir yere kadar geldi mi oradan tatlı bir şekilde gidebilsin. Bir seviye atladık galiba. Seviye atlarken benim ufaktan böyle bir kasma yapıyor. Onu anlamadım ben sebebini. Grafiklerim falan full benim. Maksimumda oynuyorum. Belki onunla alakalı olabilir. Bilmiyorum ama dediğim gibi şu anda bence şehir gayet tatlı, düzgün bir şekilde büyümeye devam ediyor. Vatandaşlar da binalarını yapsınlar. Huzurlu huzurlu yapın abicim binanızı. Kimseye karışmayın, kavga etmeyin. Kendi işinizde, gücünüzde olun.
biz de size hizmetimizi sonuna kadar sunalım. Şimdi arkadaşlar okulla alakalı değil, öncelikli olarak borcumu ödeyeceğim. Borç işini bitirelim. Ben borcu sevmem abi. Belediye borçlu olmaz. Belediyenin geçim kaynaklarını bir şekilde sağlaması lazım. Sen çok yanlış yere yaptın o evi be kardeşim be. Vallahi var ya, buraya okul yapacağım ben. Oraya okul yapacağım. Vatandaşları benim okula göndermem lazım. Burası da tam yolun ağzı. Yani her tarafa ulaşabilecekleri bir nokta. O yüzden ufaktan bir vatandaşları 2 tane binayı daha çıkmadan durdurduk. Başımız ağrımasın, daha sonra belediye bizim evimizi yıktı vesaire gibi herhangi bir söylemde bulunmasın. Market alanları da burada. Adamlar da mutlu. Dediğim gibi market alanlarına çok rahat bir şekilde ulaşabilecekleri bir yer. Ben şurayı da eşit olsun diye biraz daha uzatacağım. Gel abi şöyle. Bu taraflara kadar gidebiliriz ya. Yani market alanı ile alakalı buralara kadar gidebiliriz bence. Hatta biraz daha abartıp şuraya kadar bile gidebiliriz diyorum. Bence daha da güzel olur. Yani sonuçta şehrin girişi marketlerle başlar. Oradan sonra tatlı tatlı devam eder. Gene üst geçit yapalım. Page up ve page down tuşlarını kullanarak alt geçit, üst geçit yapabilirsiniz bu şekilde. Vatandaşlar buraları aktif bir şekilde kullanacaktır. Buna ben eminim. Şuradan da yolumuzu bağlayalım. Aynen. Bak gördüğünüz anda şehir şöyle buradan gelen bir vatandaş için bence çok tatlı güzel bir görsele sahip oldu. Binalar da ufak ufak çıkmaya başladı. Bizim şu anki nüfusumuz 2000 arkadaşlar. Yani hedefim 7000 falan galiba bizim büyük şeyleri açmak için. 5000'miş. 5000'e kadar böyle biraz dişimizi sıka sıka ilerleyeceğiz. 5000'e kadar yolumuz uzun. O yüzden dolayı ufak ufak büyüye gideceğiz. 5000'den sonra olay bambaşka bir seviyeye çıkacak. Oradan sonra artık yüksek katlı binalar, konutlar bilmem neler, yavaş yavaş onları da yerleştirmeye başlarız. Karşıdaki adayı görüyorsunuzdur. O karşıdaki adaya da güzel eğlence merkezleri kuracağız. Orası bizim turizm adamız olacak. Oteller, işte işletmeler bilmem neler her şey olur. Şu sahil kesimini komple turizme ayırırız. Oteller gene ne bileyim şezlonglar, şemsiyeler. Burayı tamamen sahile ayırırız. Ya da burayı halk plajı yapar. Şu karşıdaki adayla beraber bölgeyi şey yaparız. Tamamen turizme ayırırız. Yani adalarımızı turizm olarak kullanırız. Benim burada aradığım şey tren istasyonu, baktım ama tren çok uzakta arkadaşlar ya. Neredeydi o tren istasyonu? Bak şuradan gidiyor. Yani buradan treni şehre döndürmek var ya. Hani Allah yardımcımız olsun diyelim. Biraz bizi uğraştıracak. Burada itfaiye var mıydı? Var. Tamam güzel. Burada bir yangın çıktı da. Arkadaşlar yangında DLC'lere göre galiba ya da oyunun girişinde mi ayarlıyordunuz? Tam hatırlayamadım. Yangının yayılma ihtimali yüksek yani. Söndürmezseniz 3-4 binayı yan yana yakarsınız. Haberiniz olsun. O yüzden hızlı müdahale etmek her zaman iyidir. Buradaki yolumuzu da upgrade ettiğimize göre buradaki vatandaşlar da tatlı tatlı buralara ilerlesinler. Şimdi şurada sanayi ihtiyacımız var. Ben diyorum ki şu itfaiye istasyonunu şöyle birazcık şuraya kaydıralım. Şuraya kaydıralım. Şurada dursun. Buradan her yere ulaşır abi. Korkmayın korkmayın, bir yere götürmedik ya. Üzülecek bir şey yok. Sadece hafiften kenarı kaydırdık. Bu sizin tamamen iyiliğiniz için gençler. Yani iyiliğiniz için yaptığımız bir çalışma. Yollarınızı genişletiyoruz. Yollarınızı büyütüyoruz. Daha ne yapalım? Ver abi benim sanayi alanlarımı. Şuraları boya boya yanlış yaptık. Yanlış sağ tuşla tıklayınca bir an sildi. Tamam şu anda boyadık. Yeni binalarınız burada vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Ortadaki yolu genişlettim ki sağ sol önemli değil, yani ana hattan hızlı bir şekilde çıksınlar. Gerisini bir şekilde hallederiz. Ufak tefek kırmızı ışıklarım var. Onları da bir kapatayım. Şurada çıkmadı değil mi kırmızı ışık? Aynen burada yok. Tamamdır. Bak marketler buraya kadar geldi. Şehrin girişinde tatlı tatlı market alanlarıyla vatandaşları karşıladığımız güzel bir şehir, huzurlu bir şehir edasıyla bence ilerliyor. Şuradaki elektrik direklerinin çoğunu artık patlatabilirim. Yani ya da yolun yanından götürüp şuraya bağlamam yeterli olacaktır. Bayağı bir ilerledik zaten ondan yana. Param hala sıkıntıda. Yani 1000-2000. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Şu saatten sonra artık çok bir sıkıntı yaşamayız. O yüzden dolayı vergileri ben normal standartı olan 11'e atıyorum arkadaşlar. Bunlar uzun denemeler sonunda benim kendi şahsımca 11 en ideali. 12'de kullanan var, 15'te kullanan var veya işte daha düşük tutanlar var. Bence en mantıklısı 11. Tabi size kalmış. 12'de yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. 13-14'te denersiniz.
Vatandaşlar hala isyan etmiyorsa onu da kullanabilirsiniz. Bana göre şu anda en stabil rakam bu diye düşünüyorum. Bir mezarlık problemimiz var. Şu anda mezarlık yapmam lazım ama nereye yapacağımı şu anda bulamadım. Yani düşünüyorum nereye yapsam diye. Şehrin çok girişinde olmasın ama şöyle şehrin biraz böyle arka noktaları olsa çok tatlı olur. Şuraya falan yere onu keşke ayırsaydık ya. Onu ayırmadık. Şu an biraz onun sıkıntısını yaşıyorum. Yani ben diyorum ki şuradan bir yolumu atsam. Mesela örnek şuradan bir tane yol çıkarsam. Hem biraz daha nüfus alırız buraya. Köşeye doğru biraz daha nüfus çekmiş olurum. Yapılabilir aslında ya. Şöyle şuradan bir vatandaşın binası yıkılacak ama dediğim gibi çok problem değil. Oradan bir şekilde o işi çözeriz. Sonra gel abi şuraya kadar leğeni at. Buraya da şehir mezarlığını yapabiliriz aslında. Bence olur. Burası da şöyle biraz daha gidebiliyor musun? Çok gittik, çok gittik. Orada arkadaşlar sesten var ya adam bize söver. Belediyeye var ya hani bütün gün dilekçe yazabilir o adam. Burası ideal gibi ya. Aynen. Burası ideal abi. Burası gayet tatlı. Şöyle gel gene aynı şekilde. Seni de şöylece şuraya kadar çekelim. Herhangi bir o tarafa kadar götürmeyeceğim. Ama şöyle burası vatandaşlarımın yerleşeceği nokta olarak bence tatlı. Tamam. Yani burası çıkmaz yol gibi bir şey oldu birazcık. Şehrin çıkmazı, arkası, köşesi, tenhası. Artık ne diyorsanız o şekilde olsun. Mezarlığımı şöyle arkaya noktaya bir yere attığım anda buradan zaten şehrin birçok noktasına ulaşım sağlayacaktır ki bakın vefat var. Bunu hemen bizim araçlarla gidip oradan almamız gerekecek. Sıcak su çekme sorunum yok. Şu anda çok mutluyum. Bir önceki seride biliyorsunuz bayağı bir sıcak su başımızın belasıydı. Bu tamam. Abi elektrik direklerini şuradan bana patlatır mısın? Size zahmet. Oyunu durduracağım. Elektrik direklerini bir patlatayım. Şimdi geliyorum. Şimdi geliyor elektriğiniz. Korkmayın arkadaşlar. Merak etmeyin. Hallediyor. Belediye başkanınız elektrik işinizi çözecek. Sadece daha düzgün bir hatla gelmesini istiyorum. O sebepten dolayı şöyle yapacağım ya. Çok zor bir şey değil. Tamam. Al abicim. Elektriğin geldi. Merak etme. Hallettik. Yani isyan edecek bir durum yok. Şuradaki arkadaş isyan etmekte biraz haklı ama şu an binalarda bunun yanına pıtı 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 çıkmaya başlayınca bu da herhangi bir elektrikle alakalı ben ağlayacağım ben edeceğim demeyecek. Burada tarihi bir kale var. Bu da tarihi kalenin mezarlığıymış gibi bir hikayeyle bağlamış olduk burayı da arkadaşlar. Hani ben kafamda öyle kurdum da size anlatamadım şeyini. Dediğim gibi burada tarihi bir kalemiz var. Burası ilk şehire yerleşen vatandaşlar aslında buraya yerleşmiş gibi düşünebilirsiniz. Birazcık sorunlarımız var. Yeterli eğitimli çalışan yok problemimiz varmış şu anda. Yani ilkokuldan mezun oluyor vatandaşlar ama gidecek başka okulları maalesef şu anda yok. Biz onun açığını da bir şekilde kapatmamız gerekecek. Yani artık şehre bir tane lise zamanı geldi. Ama 24.000 para istiyor. Yani onun için biraz para biriktirmem gerekecek benim. Biraz fabrikada ihtiyacımız var. Terk edilmiş binalarımız var. Orayı çözeceğiz. Ama ben diyorum ki öncelikli olarak madem ekonomik olarak biraz problem yaşıyoruz. O zaman abicim şöyle şuraya kadar şu yolu ben bir çekeyim. Etrafından da gene keza aynı şekilde şöyle şuraya inmeyeceğim. Yani o aşağıya bir yol bağlantısı daha atmayacağım. Şu şekilde bir bağlantıyla yeni binalarımızı da buraya kondurabiliriz. Sanayi alanlarımız diyelim. Bu tarafa doğru da çıkartabiliriz. Su hattı zaten hemen yakınlarında vardı. O yüzden suyla uğraşmayacağız ekstra olarak. Ufak bir sadece bina maliyetinin ardından çok tatlı bir şekilde şuralara çıkabilirsiniz arkadaşlar. Alın size yeni sanayi alanınız. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi sunalım. Şöyle boyayalım. Buraya da sanayi binalarını yerleştirelim. Şimdi burada diyor ki abi benim diyor okula gitmeye ihtiyacım var. Ben diyor bir vatandaş olarak okula gitmek istiyorum diyor. Biz de diyoruz ki hay hay ama para yok. Yapacağız diyoruz. Halledeceğiz. Merak etmeyin diye adamları geçiştirmeye çalışıyoruz. Adamlar haklı abicim. Adamları okula göndermem gerekiyor benim. Onun için de diyorum ki şöyle bir şey yapalım. Lise şuraya oturur mu? Arkadaşlar şuraya lise oturursa var ya tam şuraya bir tane liseyi çakalım ya da şu içeriye oturtturalım. Bak şuraya bir dakikanızı rica edeyim. Oturuyor. Çok tatlı.
Abi lisemizi şuraya yapıştıralım. Buradan vatandaşlar ahanda geldi. Al abicim size lise. Tamam, birazcık şehrin arkasında ama olsun. En azından okul var. Yani biraz uzakta ama okulu var yani, yok değil. Bu da onlar için güzel bir yatırım oldu. Yani belediyemiz için bir yatırım, vatandaşlar için bir hizmet diyelim. Artık çocukları okula da gönderebilecekler. Büyük çocuklar diyelim. Lise öğrencilerini okula da gönderebilecekler. Şuradan da aradan bir yaya geçidi attım. Oradan da yürüyerek pıtı pıtı istedikleri yere gitsinler abi. Ben şuradan da bir yol atayım. Tamam. Vatandaşlar buradan istedikleri her noktaya ulaşabilir. Şu anda büyük ihtimalle uzun vadede ilkokul, lise problemini çözmüş olduk. Tatlı tatlı gidip gelsinler abi okullarına. Kimseye karışmadan, kimseye bulaşmadan, ki şu anda gördüğünüz gibi 454 öğrenci dolmuş bile lisemize. Abi ne anlatayım ben size şimdi? Yani şu huzuru gördükten sonra söyleyecek bir şey var mı? Adamlar bak okulu açmış. Adamlar okumak istiyormuş. Biz adamların önünü kesiyormuşuz. Yuh olsun bize abi, ne diyeyim, yuh olsun bize. Yuh olsun, hemen önlerine de yapalım abi şeylerimizi. Binalarımızda dikin. Mezarlığın yanına yap abi evi, sen artık orada çarpılmazsın, korkma, bir şey olmaz. Ölüden zarar gelmez. Okulun arkasına da binalarımızı atalım. Şu yanına bir şey yapmayacağım okulun. O yanını ufaktan böyle taşla, çiçekle, böcekle, çitle, çit çekelim abi. Okul orası ya. Çocuklarımız burada okula gidiyor. Okulun yanına tutup da bina yapmasınlar bir zahmet, değil mi arkadaşlar? Şöyle şurayı kapatalım. Zaten arkası okulun arkası, yani orada herhangi bir şey yok. Yine aynı şekilde şuradan da çitimizi çekelim. Ya orada yaya yolu yapmıştık biz, değil mi? Oradan vatandaşlar içeri gidip geliyor. Buradan çit asılamıyoruz. Yemiyor arkadaşlar. Yiyor. Şurada ufak bir alan var. Evet abicim, okulun çitini de çekmiş olduk. Arkadan sıkıntı gelmez. O taraf kalsın. En azından yanlarını kapatmış olduk ufaktan da olsa. Yani çocuklara biraz daha güvenli alan bırakmış olduk. Buraya da gelelim. Küçük küçük çocukların böyle çiçeğin böceğin içinde kaybolmayacağı bir şeyler varsa onlardan dikelim. Bak abicim, al sana fıstık gibi bir çiçek. Okul bahçesinde çiçek olur abicim. Şöyle şuraları da süsleyelim. Okul olduğu belli olsun buranın. Özel bir bölge burası yani. Dediğim gibi vatandaşlara hizmet ediyoruz. Ağaç başına 10 dolar 10 euro para veriyorum ben arkadaşlar. Bir zahmet çocuklar mutlu olsun yani. Gel abicim, palmiye ağacı buraya yakışmaz. Yani şöyle bir şey yakışmaz. Zengin okulu gibi olur. Anladın mı? Bu da çok fakir okulu gibi durmadı ama olsun. Şu ağacı sevmedim. Şunu şimdilik şuraya atacağım. Şöyle biraz büyüğü lazımdı. Bir tane de ortaya şundan diktik mi? Abi Harry Potter okulu gibi oldu ya. Vallahi Harry Potter okulu gibi oldu ama bence güzel oldu. Şu ağaçta orada kalsın. Ağacı dikmişiz, şimdi kesmeyelim oradaki ağacı. Bu seri böyle olacak. Dekorasyon yapa işleye bir şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bence okulun bahçesi tatlı oldu. Sizde yorum sizde, ben bir şey söylemiyorum. Sizin beğenileriniz, sizin yorumlarınızla ona göre şekillendiririz. Vatandaşlar gördüğünüz gibi üst geçitlerimiz de aktif olarak kullanılıyor. Pıtı pıtı her yere gidip geliyorlar. Paramızı da toparlamışız. Şimdi gelelim abi. Sağlık ocağı ile alakalı burada bir sıkıntısı olan var mı? Yok değil mi arkadaşlar? Hepinizin sağlık ocağına ulaşımı var. Şurada ufak bir bölgede bir sıkıntımız var. Bir de sanayi alanının burada ufak bir sıkıntı var. Kardeşim sen şuraya bir tane sağlık ocağı yapıştır. Al sana sağlık ocağı. Hallettik mi? Elektrikle alakalı gene mi sıkıntı yaşıyoruz? Gene sıkıntı yaşayacağız elektrikle alakalı. Elektriğin bitmek üzere. Neyse, ben paramı biraz harcayayım. Sorun yaşarsak ekonomiyi yükseltiriz. Şimdi geldik itfaiye istasyonuna. Bu adamlara bir de itfaiye istasyonu yapalım. Abi nereye yapıştıralım biliyor musunuz? Burada bir ufak bir alan olsa aynen bak tam buraya. Bir itfaiye istasyonunu buraya yapalım. En azından buradaki adamları da mutlu etmiş olalım. Onu da hallettik. Polisle alakalı burada bir sıkıntı yok. Polis çok önemli değil. Şimdilik o tarafı bir şekilde tutarız. Polis oraya gider gelir abi. Parklar ve bahçeler. Geldik parklar ve bahçelere. Şurada yatay bir park. Yatay mimari hoşumuza gider. Al abicim size park. Ne parkıymış bu?
geniş oyun alanı. Artık çoluğunuzu çocuğunuzu parka götürüp gönüllü rahatlığıyla bırakabilirsiniz arkadaşlar. Alın size şuradan da şöyle bağlantılarını vereyim. Oradan da parka bağlayabilsinler yollarını. Şurada bağlantı var mı? Yok değil mi? Şuralara ancak gidiyor. O da çapraz kötü durur. Bence bu şekilde parka bağlanmaları kafi olur. Tamam. Bence burası da okeylendi. Burayı da bizden geçer not aldı. Öğrenci sayımız 462. İlkokul sayısı tabii ki birazcık yetersiz kalıyor olabilir şu anda. Ben mutluluklarına bakacağım abi. %40'larda aldığımız mutluluğumuz %81'lere kadar artmış. Gördüğünüz gibi vatandaş mutluluğumuz. Arsa değerleri de ben eminim ki ufak ufak yükselmeye başlamıştır. Ama market alanı ve konut ihtiyacımız hız kesmeden devam ediyor. Yani hala bayağı bir yatırıma ihtiyacı var bölgenin. Bu alanı da evlerimizi verelim. Şöyle şuraya çıkın abicim. Yapın evlerinizi buraya da. Sonra benim evim yok. Ben şehri çok seviyorum ama ben buralara yerleşemiyorum. Belediye bana buraya konut imarı açmıyor gibi problemleri gidin abi başkasına söyleyin. Çocuklarınız için size zıp zıp yapmak isterdim ama bu sefer büyüklere çalışacağız abicim. Alın size bir tane köpek parkı. Köpek parkıydı bu değil mi? Küçük oyun alanıymış. Yazık çocuklara ayıp ettik birazcık. Köpek parkı nerede ya? Şu muydu? Küçük oyun alanı, küçük oyun alanı, köpek parkı. Heh. Dedim bir an nereye oturtursak şunu? Şöyle oturtturalım ya. Aynen şöyle yapıştır abicim köpek parkını. Vatandaşlara dediğim gibi mutluluk açısından hizmet. Şunun yanına da ver binayı abi. Oraya da bina yapsınlar. Şuraya binaya gerek yok. Dediğim gibi arkayı ufaktan ağaçlandırırım. Yine aynı şekilde şunun arkasını da ufaktan ağaçlandıralım. Yani vatandaş mutlu mutlu evine huzurlu bir şekilde gitsin. Abi oraya da bak şöyle ağaçlardan dikebiliriz. Ya da şunlardan dikebiliriz. Ya da daha renkli bir şey. Aa bak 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 bak. İşte olay bu ya. Şöyle 3-4 tane atayım. Oradan sonrasını ben zaten kesip kayıt dışında hallederim. Yani en azından şu hattı şöyle çekelim. Arkadaşlar şöyle bir sistem yapacağım. Çok spesifik bir şey yapmayacağım. Dediğim gibi böyle dümdüz. Elimden geldiği kadar düz şekilde ağaçlarımı buraya koyacağım ki belli olsun. Market alanı bu taraf kardeşim. Binalar bu tarafta. Şurada oturan bir adam rahatsız olmasın binalardan, seslerden. Ufaktan burada ağaçları görsün. Tatlı, mutlu, huzurlu bir şekilde yaşasın. Gel abicim dik şuraya da şu ağaçlarını. 10 numara 5 yıldız ağaçlarımız da burada faaliyete başlasın. Daha hızlı dikerim de. O zaman biraz görseli kaydırabiliriz. Ufaktan kayma yapabilir. O yüzden hiç abartmadan şöyle tıngırı tıngırı gidelim. Biraz yamuk oldu galiba burası. Evet. Biraz değil bayağı yamuk olmuş. Durum bu. Sistemi anladınız arkadaşlar. Ben bölümümü de burada sonlandırayım. Gerçekten beğenileriniz çok önemli. Beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.